إن الحمد لله، segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. نحمده ونستعينه ونستغفره. Hanya kepada-Nya kita selalu memuji, meminta pertolongan, serta bertaubat dari dosa-dosa kita. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Dan hanya kepada Allah pula kita meminta agar dijauhkan dari keburukan-keburukan diri kita. ومن سيئات أعمالنا، dan dari segala dosa yang pernah kita lakukan. من يهده الله فلا مضل له. Barang siapa yang Allah Ta'ala berikan petunjuk, maka tidak akan sesat selamanya. ومن يضلل فلا هادي له. Dan barang siapa yang Allah Ta'ala akan sesatkan, maka tidak akan dapat petunjuk selamanya. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا يا رسول الله. Saya bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah, dan Muhammad benar-benar hamba juga utusannya. قال الله تعالى في كتابه الكريم. Allah mengingatkan dalam kitabnya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yang artinya, hai sekalian orang-orang yang beriman, bertakwalah, hanya patuh dan tunduklah kepada satu-satunya Sang Pencipta, yaitu Allah, baik yang di langit, di bumi, maupun yang di kedalaman lautan. Sebenar-benarnya patuh dan tunduklah, dan janganlah kalian meninggal dunia kecuali keadaan dalam Islam. Di ayat lain juga berbunyi, بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين رحمكم الله. Tau toa sari'battang tu nikamaseang ngaseng ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Anne kamma nia' aseng maki' ke'nang ampadallekangi batangkalenta, ci'noi massing atinta, kontu ci'nonna je'ne' samsanga, lanynyingi massing pikkiranta, kontu lanynyinna je'ne' sambayang Jumaka kibasu ri batanna kalenta ri allo mala'birika anne. Maeki' ke'nang, nakissama-sama, antapisi'inji ati maci'nonta untu' appakalompo mange ri Ia. Ia Karaeng kaminang kammaya, taena Karaeng sanrapanna, taenamo Karaeng sampa'juruna. Ia Karaeng ampa'niaki anne linoa lollong bonena. Ia Karaeng ansareki' nikma' kesehatan, nikma' rezeki, nikma' kesempatan. Semuanya nikmat yang kita dapat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tea tongi ke'nang takkaluppai pabattu sallang dan salama' mae ri junjungang kita Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia Nabi niutus ri tompo'na anne linoa menjadi rahmatan alamin, teladan buat kita. Ia Nabi insya Allah nampatanroaki lima ri jambatanna sallang siratal mustaqim. Ia Nabi insya Allah nampayangki ri Kal Kausar. Ia Nabi insya Allah namparaki ri bau'na rasana janna suruga. Tau toa sari'battang tu nipakala'biri ngaseng Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikatte anne umma'na Nabita, tenamo naki'reki a'bulang, tenamo naki'rang allo, nakipaentemmo kecintanta kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakipaentemmo pangngainta mae ri Nabita, iamintu bulang Maulid, iaminne bulang nikana bulang Maulu'na Nabita. Setiap bulan Rajab, Rabiul Awal, bulan Maulid, punna nikana Maulu'na Nabita, ikatte anne ri Indonesia, sangat meninggikan beliau, maupun tingkat RW, tingkat kecamatan, kabupaten, punna nikana Maulu'na Nabita, sanna' suarana ikatte ri Indonesia. Ri pa'rasangang maraenganga, ri negara yang lain, tidak seperti kita yang ada di Indonesia. Makanya kita umat yang sangat dirindukan beliau, umat yang dicintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teai maki' attau nani'rangi Nabita, bahkan tiap hari, tiap jam, Punna nia'mo ta'ranga-ranga ri masigika, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kipahami ke'nang, kipasulu' ri bawata, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Maka, anggappa itu syafaat battu ri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teai maki tiap tahun, bahkan tiap hari, tiap jam. Beliau pernah bersabda, "Punna antu sallang mate ana' jari-jarinna Adam, talluji antu naminawa mae ri pakkuburang. Yang pertama adalah keluarga kita atau sahabat kita, naminawa mae ri pakkuburang, secinta-cintanya kita kepada seorang istri, secinta-cintanya kita kepada seorang suami. Punna nikana le'ba'mo nitarawa tu matea ammotere' tonjaki. Yang kedua adalah pa'barang-baranganganta. Mange tekamma tinggina derajatta ke'nang. Porena otota, ja'gana otota ngantarki mae ri pakkuburanga. Pasti antu ammotere' tonji punna nikana le'ba'mo nitarawa, nikana ia tu mate. Iaminne makatalluang mantanga sallang nangagangki. Iamintu amalattaji. Iaminne sallang nangagangki, tena maraeng. Punna baji' ampe-ampeta, baji' ampegatta, berada di jalan Sayyidina Muhammad, berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, nasingarri ri sassanna kuburutta, naluarri ri seppa'na kuburutta. Iaminne amalattaji nangagangki. Jadi, buat apa kita menyombongkan diri? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah subhanahu wa ta'ala. Tau toa sari'battang tuli pakala'biri'na aseng Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maeki ke'nang punna kulleki assambayang inja ri bokona imanga, kentengi sambayang sebelumna dallekannaki imanga nisambayangi. Punna kulle injaki ampadakke bangkenta mae ri masigika, ampaerangi kalenta mae sambayang, maeki nakimae sambayang sebelumna ikatte nanierang anjo nisambayangi. Punna kulle injaki angngajiki, nangngajiki sebelumna ikatte nipangngajiang. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tau toa sari'battang tuli pakala'biri'na aseng Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. O sari'battang juru agamaku, kipaenteki pangngaitta mae ri toa-toata, ri sari'battanta, ri seppe-seppe ballatta, la'bi pannikana ri totoa, nasaba' punna nikanami inja totoa antu, passungkeiji ri bungana suruga battu ri katte. Punna paeng jorengammo nikanaya totoa, doangang mami punna taeng battu ri katte. Namaki nakisu'ju', appala' mae ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, totoata anjorengang. O sari'battang juru agamaku, malla' laloki ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala nakianggau' baji', nakipakala'biri' ri anrong manggeta, ri gintingang tallasa'na ija, ka punna matemo, jera'na mami, mesanna mami tau toata niraka nipappala' kokkori, na tantu mintu tamappiali. Ri gau'na kammaya anne ke'nang, doangang mami massing natayang battu ri katte, maeki' nakingu'rangi ri pakkatuona i amma' na i bapa', angngu'rangiki' ri ammatta ke'nang, ka i amma'mi antu kodong paling sessa nakikkulle a'jari tau. Appakkaramula alliri bulang, nakindorong ri battanna, tenamo baji' nakasia', angnganre tamassipa', attinro tamanynyamang, tenamo pa'risi' irateanganna wattunta nalassukangki' assulu'. Ca'diki' anggenta lompo naparakaiki' baji'-baji'. Manna nakanremo apa-apaya, ikatteji kodong nanawa-nawa. Bambang-bambangki' sigaja dudu, na ia rosokangang tamanggappa tinro, na pung bapa' teami nipaui. Manna tanakulle napakkulle-kulleangi kalenna, napassai kalenna boya-boya, allo kaalloang, bosi kabosiang. Apami nakibalassangi tau toata, kamana kisareang ngaseng erang poleta, tassingandara' sita'bo je'ne' susunna tau toata, siagang siakki songo'na tau toata. Si'raka, pakkatuonaji ningai, barang-barannaji ma'niki pa'beserang sisari'battang, na punna nia' maki' ri anne kamma ke'nang, ma'nassa tu'guru'mi je'ne' matanna tu ruaya tungngalakkanta, cammi atinna, dinging-dinging pa'mai'na. Nanakanamo, "Cilaka tojeng inakke anjariang ana', ka te'ne kutaeng naparia balassang." Teai intu ke'nang maki' kalumanynyangki' kanangaiki' tau toata, kamana antu kasi-asi ke'nang. Punna kulle maki' pammuri-muri tau toata luar biasa antu. Nasaba' apa? Larrona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napadompoki ri larrona tau toata. Rannuna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napadompoki ri rannuna tau toata. Jadi luar biasa antu nikanaya kipakala'biriki ri tau toata. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dari macam-macam ujian yang diberikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita, Baru-baru terjadi gempa niaka ri Maroko, la'bi 200 tau mate. Mudah-mudahan tette ri Indonesia, bela nikanaya gempa-gempa kammaya, luar biasa ini nikana kiamat tassike'de'. Tau toa sari'battang, tuli pakala'biri' ngaseng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada diberikan ujian, res jai dalle'na. Nia' tu disare ujian, garring. Nia' tu disare ujian, ammoterang atau nabokoi maki. Nia' tong tu nikana disare ujian, nikana rezekinya menurun, nasaba' lagi dalle'na. Tapi insya Allah, setiap ada kesulitan, pasti ada kemudahan. Pasti nasareki itu Karaeng Allah wa Ta'ala jalan keluar kena punna nikana. Makanya rajin bersedekah, karena sedekah itu membuat dua hal, ri jappe lino siagang ahera'. ما نقص مال من صدقة بل يزيد، بل يزيد، بل يزيد. Nakana Nabita injo, tidak ada kata yang bersedekah yang mengurangi harta kita, bahkan sebaliknya, bersedekah itu akan menambah harta kita, menambah dan menambah. Pasti itu katambahangi sa'la dallettaki nang dari arah yang tidak disangka-sangka. Yang pertama nijappe lino, insya Allah yang kedua nijappe ri ahera'. Nasingarringi sumpaeng punaya ri kuburutta. Coba kita renungkan punna tonra maki ri kuburanga, nania'mo sassang ra'masa' ambattuiki. Nanikana, "Inai, inai kontu?" Nanakana, "Inakke inni panggaukang kodinu, panggaukang ra'masang wattunnu tallasa' ri linoa." Tapi luar biasa kena punna leppa nia'mo singara' accahaya ri katte nanikana, "Inai kontu?" "Inakke minne panggaukang baji'nu, amala' solehnu wattunnu tallasa' ri linoa." Sannang mako, nakke akan mempertanggungjawabkanmu di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iami nikana amala' kena, iami sala nampertanggungjawabkan ri dallekanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi buat apa kita menyombongkan diri punna tinggi darajatta, angngu'rangi kena sandala' sipi' jappo, niaki ri suruga, inai sandala' sipi', sandala' sipi'na Bilal bin Rabah. Sedangkan sepatu emas, sepatu gammara', niaki ri neraka, inai sapatu, sapatunna Fir'aun, tau angku, tau sombonga. Makanya Allah tidak mencintai orang-orang yang sombong, orang-orang yang angku tinggi langga, tena nangai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kituruki rapponna seaki, na punna jai rapponna pilannunduki. Punna kamma injo, insya Allah berada di jalan Sayyidina Muhammad, berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tau toa sari'battang, tuli kamaseang ngaseng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakana minjo khutbah singka' Jumaka, kubattu dallekang taseng ri kuburanna tabe', sipammopporang ri Allabina. Terima kasih banyak, mudah-mudahan angngerangi manfaat katenniang lino ahera' ri katte ngaseng, terutama ri batanna karaeng. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعني من الذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أستغفره إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إرغاما لمن جحده من جبار. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله وحبيبه وحبيبه سيد الأنس والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بتعظيم الأمور ويحث على طاعته وحضور الجمعة والجماعة. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على آل سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ في قلوبنا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا. للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن المنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم. الله أكبر بما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الصلاة جامعة رحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله.